Бадӕн, уолӕфӕн, ӕддӕ кӕнӕн зӕрӕндтӕ куд фӕууй. Уӕ бон куд рарвететӕ, радзорайтӕ? Ходгӕй дӕр, кӕугӕй дӕр. Цӕмӕ кӕугӕй? Резко кӕнӕн ма Егъалдзӕгӕй нецӕ, нецӕ идинамайе. Хъӕбӕр дружно цӕрӕн. Некӕд ма нӕмӕ рауадӕй уотид минкъий зустдзурддӕр. Майе ке кӕмӕйгӕнгӕй фулдӕр дӕумӕ гӕсгӕ? Лӕг лӕгъуз куы фӕкӕнынц. Сылгоймаг гъӕуама терпет кӕна лӕгӕн. Ӕз ба хъӕбӕр хуарз фӕццардтӕн кизгӕй дӕр. Куд базонгӕ айтӕ радзорай? Зонгӕ. Ӕз ӕй радзорун. Ечи рӕстӕги службӕй ку цудтӕн, 60-й годти, уӕдта органтӕмӕ бацудтӕн кустмӕ. Ма ба ӕртӕ кизгей хӕццӕ хӕзди донмӕ цидӕр ӕлхӕнунмӕ цудӕнцӕ. Мӕ начальник милици ба Елджаров Царайск. Ма е мӕ фарсмӕ бадуй. Ма мӕ фӕдта фӕстӕмӕ фервиста анӕмӕ. Ортӕ уоми ӕртӕ кизги ба хӕдзари ма сӕ ӕрбадавайдзӕг. Ма сфӕлластон хӕзди донмӕ мах деске маранданади бариуагътон. Ма хеутеми базонгӕ. Ма цӕйбӕрцӕ адтӕй 65-й годти ба Таджикистанмӕ рандӕуӕн. Уоми нӕ хӕстӕгутӕй цардӕнцӕ Тохайтӕ ма уордӕмӕ рандӕугутӕ. Ма байзадӕ ма еурдӕги ба 93-й годти уӕнгӕ 65-й годти фӕцан уоми Душанбей. Фӕккустан, ай еунӕг кусти уӕртӕ турдӕ байвӕркӕс. Еунӕг кусти бакуста а дуйнебӕл. Телефонисткой уоми дӕр, ами дӕр. Еутеми цардан, еунӕг кизгӕ линеец, кизгӕ ба дӕлӕ Гӕвисти киндзи зилги цӕрунцӕ. Машин ӕртӕ фурти ма кизгӕ. Ӕ хуарз биччеу адтӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ сразу фӕццудӕй. Уӕдта етӕ ба тукӕнттӕбӕл уоми хаттӕнцӕ цидӕр цӕгъдуймӕ. Ма ку рбацудӕнцӕ схерази хез кодта, уӕдта мӕмӕ уотӕ исдзурдта, неке исдзурдтон ӕртӕ кизгемӕй дӕр. Ка дӕ гъӕуа, уой базиндзӕ кодта рартас. Мӕ ходӕг фӕцӕй. Мӕ хеутеми хеуӕдӕй ардӕмӕ цӕрӕн, хъӕбӕр хуарз фӕццардан, уоми дӕр ну, фӕхалхъуй дуйней удта адӕм фӕйнердӕмӕ цудӕнцӕ. Ма мах дӕр цудан ами ба зинтӕ райдтан. Квартирӕ рацардан Валацуритӕмӕ еу цуппар анзи. Удта хаттан ма хӕси лӕгъуз хӕдзарӕ ссирдтан ма хеурестан. Марабал сразу сарай дӕр никкалдӕй, нур дӕр хеуй туххӕй изӕдтӕнцӕ. Ма ибӕл мӕнӕ цидӕртӕ бафтудтон, сарайтӕн дӕр скодтон. Нур ба сӕйгӕ ӕма сабургай нӕ бон чи уй архайӕн, мӕнӕ дортӕ муртӕ. Ма нечи уарзун Неци уарзун. А чизите хӕццӕ нӕ хустӕ фӕййесиайтӕ базӕгъдзӕнцӕ, атӕ Сибирмӕ редкӕнцӕ мӕгур адӕнӕнцӕ. Куд адтӕй, е мӕнӕ ами цидӕр едӕлӕ ачирдӕ какӕ зӕрдӕмӕ. Хеуоми еунӕгдӕр мӕхе къохи еугурӕдӕр ӕндӕр неке нечи кодта. Неке. Ами конд нечи адтӕй гасӕй дӕсӕ. Мӕнӕ ами еу зӕронд сарай адтӕй, гъоси, ма никкалдӕй, къуӕре нӕ рацардан, уотемӕй никкалдӕй. Мӕ хуарзӕн мӕнӕ етӕ буни бадтӕнцӕ ӕртӕ стъол куд уотӕ. Ма сӕ ку никкупп кодта фӕйнердӕм, хеуӕтти туххӕй ма рагӕлстон. Нур ба ардӕ кӕнтитӕнцӕ ма сӕбӕл кост берӕ косӕг ба нӕбал е. Нӕ сиахс дӕр бӕргӕ дзӕбӕх ӕй, ниуазгӕ нӕ кӕуй, тамаку нӕ думуй. Мӕнӕй ма еу Жигулей ма уобӕл хецӕн ракосунцӕ хуӕруйнаги фаг. Ӕма ӕй астӕутӕ ресунцӕ уомӕн дӕр ма униан хостӕ нӕмӕ нечи. Ес, сӕхецӕн ба син нӕ пенси капейкӕй байни кӕнун дӕр. Мадта гъӕуи ӕнцон цӕрӕн нӕй, гъӕуи ку цӕрай, удта косун гъӕуй. Цӕхӕрай дӕр, алцӕмӕ дӕр ма лӕг нӕ хъӕртуй. Хъӕртгӕ дӕр си кӕнуй, фал резко ку кӕна лӕг, ку незгуна удта. Нӕ дӕр дзӕбӕх ӕнцӕ. А я уже 93 года был свой. 29 год ты. Ба 82-83 цӕуй. Берӕ хестӕр да? Авданс, авданс. Сайтонц, ма уотӕ адтӕй, фал нур ба кӕдӕй мӕнӕ машини цӕфтами одӕй ардӕмӕ. Куд адтӕй е ба, куд дӕ ниццавта? Уорта уоми чирагъ. Юрий, байуадза ӕхе радзорун. Мӕнӕ бал дзоруй дзорун. Ӕвӕр дзорӕ. Уа мын амилӕгтӕ ма ебал чырӕй ма мӕ никъкъуырдта. Цырагъ сӕфсумӕ бацыдӕй ортурдӕм. Ма чердӕм куы здӕхт, уӕдта ибӕ дӕллӕй цудӕй галиу цонгти цӕфтӕмӕ. Ести бакосӕн нӕ хӕдзари, изӕрмӕ ачи бон косӕггӕ бонӕй, е ба нин рӕсугъддӕр уонцӕ ма нӕмӕ иуазгутӕ ба дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ алкӕддӕр. Вот. Давай. Хъӕбӕрдӕр устурдӕр гъуди ахур ке не скодтон уобӕл. Ма ӕнахургонд лӕг зинтӕ куд нӕ ина саугуст кӕнуй, ӕнцондзийнадӕ нӕ инуй. Ӕндӕр ӕдзӕлӕ служби ку адтӕн, уӕддӕр ӕнцонӕй ба службӕ кодтон. Хуӕцгӕ дӕр берӕ фӕккодтон АБС-и алли гъуддӕгтӕ дӕр. Ӕма сӕ лӕг куд байди кӕнӕ ӕндӕра ӕнӕзинтӕй лӕгӕн цӕрӕн нӕййе. Нур ба зӕрдӕмӕ ба бӕргӕ цӕрун фӕндуй, фал нескуди ӕхсӕвтӕ уомӕн ба гӕнӕн нӕййе. Мана Баликоев Юрий Чапаевич, слесарь автобазы спецавтомашин Минздрава Таджикской ССР, многолетний добросовестный труд и совет туда-сюда, грамоты. Так, моя что-то тут згод. Почетная грамота награждается Баликоев Юрий Чапаевич за достигнутые показатели работы добросовестной труду в связи праздника социализм 1 мая туда-сюда грамота первый. Кӕмити кустай? Мӕн кӕй колхоздӕр, райпуйдӕр. Вот так печкомбинате дзолгӕнӕгӕй дӕр. Вот так комсомоле, вот та армии, вот та милиция, алкӕми дӕр кустон. Милици ба куд кустай? Что, что, начальник милиции дала, что мӕхуӕдӕг дӕр милиционер адтӕн. Мӕхе фертадтон Ерафе хуасӕг карстон бацудтӕн ма простуда кодтон сыкъӕхтӕ, воспаление сустав. Мӕхе уодӕй еу фондз анзи лӕдзӕги хӕццӕ, удта цӕхгӕ сӕумӕ тухӕй фестун. Ӕндӕра хуӕздӕр фӕццардан, хъӕбӕр хуарз. Хъӕбӕр хуарз. Ардӕги нӕмӕ иуазгутӕ Душанбемӕ цӕйбӕрцӕ уидзуй. Уой ба скорой помощь фӕккустон, автобусбӕл фӕккустон. Хецӕн ба нецӕмӕ. Ци еу бухсӕн. Нецӕмӕ хецӕ кӕун. Хецӕ кӕун ӕгъезгӕ дӕр нӕ кӕуидини гъуддаги дӕр, царди гъуддаги дӕр. Цӕстнӕуарзон дӕр нӕ ан. Ескӕмӕ берӕ цӕмӕ естигӕ дӕр мӕ нӕ гъӕуй. Ка цӕбӕл исӕмбалдӕй еуей хуца дӕттуй ма лӕгъуз нӕ цардан. Нур дӕр нӕмӕ ес, фал хъаурӕ ке нӕбал езмӕ гӕсгӕ, ӕндӕра фӕццардан дзӕбӕх, хъӕбӕр дзӕбӕх. Нур ба хецӕн цӕмӕ кӕнуй тухӕнӕмӕ айдагъдӕр ӕнӕнездзийнадӕмӕ хецӕ кӕнун, ӕндӕра кустӕй ӕфсӕдгӕ дӕр нӕ кодтонцӕ. Нур дӕр сӕумӕ мӕхе рагӕлдзун ма дзӕхӕрай уӕртӕ бакӕсиан стройматериал дӕр куд ехалӕнбултӕ куд ан дзӕхӕра дӕр еунӕгӕй хези къохтӕ бакъахти хӕццӕ дӕр картоф дӕр цӕйбӕрцӕ арӕзтон фенза. Барӕнӕ, Юрий, ма ечи ӕнӕфӕразгӕй куд фӕккоси? Мадта хецау мадта ми ка косси? Зумӕг ба хорун нӕ гъӕуй. Хӕдорӕ нӕ гъӕуй, картоф нӕ гъӕуй, помидор нӕ гъӕуй. Ма чанси помидортӕ ма ӕндӕртӕ минкъий дзӕхӕра кӕнгӕ дӕр нӕ бакодтон. Фал архайӕн ами хъӕбӕр ахуос кодта, фал нур ба ӕчи ба. Уотӕ нӕ фӕццӕунцӕ халамултӕ дӕр фӕууидзӕг халкойтӕ дӕр. Махмӕ некӕд адтӕй. Никогда. Нур ба нур ба бӕргӕ фӕгъгъӕбун ӕрхӕлтӕ кӕнун, фал Нӕбал, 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 нӕбал уай. Маруся да багуппитӕ кӕндзӕй. Да, барвала. Юрик, давай. Ма, дам, цӕхӕрамӕ цӕуджа ма кусдзынӕн. Ая, саудзӕнты фарс. Хуарзи, хуарзи, хуарзи. Бакуырдта. Мӕ дзӕхӕра бахумӕгонд, арӕзт, сау чырӕттӕ бауыдзӕни. Фиртон хуарзӕнцӕ гъеви. Это ирисканц. Фал нур ба мӕнӕ дзӕхӕра ӕрхаудтан, косӕни был кӕд зумӕг бавайстивидӕ. Еунӕгӕй аци дзӕхӕра куд ӕркодтай? Еунӕгӕй уӕллӕй. Вот. Байфӕрсӕ къӕпедӕ къохи искӕдӕттици. Дзӕхӕрари кех. Цӕмӕн? На цӕмӕ цӕуй ӕндӕр рауӕнти сӕрвӕзисти. Еке кос косгӕ. Ӕз ба къумти уӕнгӕ дӕр бакӕнун. Ходуйнагӕй хъамил лӕг ӕ къӕхтӕбӕл цалдӕмӕ уотмӕ. Уартӕ кӕсӕ кургом цӕйбӕрцӕ хъӕдор арӕзти уонгӕ. Ма сувӕллӕнтти дӕр фӕгъгъӕуй, горӕтӕй дӕр ӕрцӕунцӕ. Амӕн дӕр ес хӕстӕгутӕ. Зӕнхӕ дӕр косуни багъӕуй, фал мӕн дарун гъӕуй. Нӕ гъӕу хъӕбӕр цитги хуарз гъӕуй. Скъола хуарз гъӕуй. Ездон цӕрунцӕ, косунцӕ. Адӕм баст цы хуындтӕй? Адӕм ба Дигора, урус, урус минкъийӕнцӕ, фал Дигора, хонх, ма хъӕбӕр хуарз цӕрунцӕ. Кӕмӕн ка косуй, уонӕн. Скъола лӕгъуз некӕд адтӕй. Ӕ мӕ къӕхтӕ нӕ балендра, ӕндӕра. Еу ӕхсастӕй кодтонтӕ, еу ба ӕхсаст. Нур ба ибӕл зобат бадал хеутагъ. Мой хабар хуарз уодзӕнӕй. Фулдӕр хорунӕн ба чи уарзуй? Хорунӕн? Картоф, соус, жарко, уорс, алцӕмӕн дӕр картоф. Ӕнӕ картофи ба неци. Хоруйнаг ба нӕ фӕккӕниуй? Хабар. Хабар. Дӕхуӕдӕг? Мӕхуӕдӕг. Ӕгасӕй уонӕн еунӕгӕй дзол ка кодта, мӕнӕй карӕн биццеу е хоруйнаг не скӕндзӕй. Зӕрӕдтӕ сӕ фари кӕндтӕн цачаз нӕ бафӕразтон фӕццӕун гъӕдӕмӕ. Фари кӕндтӕ ма сӕ балгъонӕбӕл дӕр ӕрзайдзӕнӕй. Минкъий ку рауолӕфунтӕ бабӕй косун райдайӕн. Удта бабӕй косгӕ. Косун берӕ уарзун? Хабар. Хабар. Цӕмӕ? Мӕнгӕттӕ куст дӕр нӕ уарзун. Е ба куд? Сая катус. Амин. Аллаху Акбар. Ассаламу алейкум рахматуллах баракатух. Ассаламу алейкум рахматуллах баракатух. Бисмиллахи Райдӕдтан ардӕмӕ цӕун, ма си фиццаг минкъий адӕн адтӕй, нур ба фӕсевӕд дӕр цӕунцӕ. Мах дӕр зӕрӕндтӕ ма ка етӕ. Мӕнӕ Дзанхот ма ку адтӕй Хекълати ке номбӕл ӕй мӕнӕ мӕзгит. Е вот дӕлӕ Мурат Хемелонте, уой хӕццӕ мӕнӕ Ади дасу райдтан. Уемӕй. Удта Мурат мардӕй ма ӕндӕр кадӕртӕ хӕрдмӕ дасу райдтонцӕ. Ма еудӕрдӕм бакӕнӕн дин цӕуӕн, е нӕ скодта, уомӕн косун, уомӕн архайӕн, уомӕй корӕн, уомӕн ковӕн. Ма зӕнхӕбӕл цидӕр еури Хуцау кӕд равардта, кӕд нӕ фал равардта, уӕд уой надбӕл гъӕуама цӕуонцӕ гъӕуй адӕни. Киристон киристонӕй уобӕл дӕр пусурмон нӕ ходуй, е гъдауи ниллӕгдӕр кӕнӕн. Махӕн дӕр хеутӕ дӕттунцӕ ӕгъдау, пусурмон ӕгъдау. Ку адӕм ӕрбацӕуй ӕндӕр гъӕутӕй зини гъуддаги, е дӕр хеутӕ кӕд игъосунцӕ. Цауӕй арази дӕ ду? Арази, арази, арази. Кӕд фӕййидтон берӕ зинтӕ ма ӕндӕртӕ куститӕ, уӕддӕр арази. Хуцау чи ниллух кӕна, уомӕн ӕнӕгӕнӕн нӕййе. Ӕнӕгӕнӕн нӕййе. Ема еубал архайӕг ӕма ес Хуцау бантӕсун кӕнӕд. Цалдӕнмӕ цӕрӕн, нӕ уодтӕ нӕ хурфӕн цӕуӕтмӕ. Хуцауи гъуддӕгти растбӕл цӕуӕн, уӕхӕн амонди Хуцауи саккаг.